dros hanner canrif yn ôl fe beintiodd fy nhad Meg Stevens ddau air ar y wal. Pwy fysa meddwl y bysa ni'n cofio 2019 fel y flwyddyn efo'r ffenomen yn y mirluniau Cofiwch Dryweryn, a wrth gwrs hyn wedi dechrau yn sgil y difrod i'r wal eiconig yn Llanrhystud. Fi'n meddwl bod y pobl sydd wedi distrywio, neu trio distrywio'r un gwreiddiol, wedi wneud ffafr i ni. Dwi'n dod o Benabont yn wreiddiol. Dwi'n fall iawn achos llawer o bobl yn ofyn cwestiynau am beth yw Cofiwch Dryweryn. Fi ddigwyddodd ni, yr un yma da ni wedi beintio yma, di'r gosa at y gronfaddwr ei hun. Lle o'n i'n meddwl sy'n ni'n peintio un yma ar dir yn cartre ni'n Rhydwen. Oedd o ddau ni'n teimlo'n bwysig iawn, o'n i'n peintio beth i goffau mor lleod i'r llyn i gofio am y drychineb ddigwyddodd mewn gwirionedd. Dyma weld Cofiwch Dryweryn, ysgol Gymraeg Gwmbrân. Cofiwch Dryweryn! O'n i'n meddwl bod yn hen bryd bod y brifddinas yn cael un o'r rhain i gofio am Dryweryn. Dwi oedd yn rhystud yn wreiddiol, a pan gathen yr llun i tynnu, nath gymaint o bobl jyst pasio'n canu corn ac yn amlwg yn sylweddoli bod e mor bwysig bod rhywun yn tynnu llun priodas wrth y wal a'i bwysigrwydd e, ac oedd e'n hollol wych bod gymaint i cydnabod beth oedd yn digwydd ar y diwrnod. Dŵr oer sy'n cysgu yn Rhyweryn. Dŵr oer sy'n cysgu yn Rhyweryn. Mae gweld yr holl fersiynau o'r cerrig coch ma'n gwmpas y wlad yn teimlu trwy deimlad o falchder yn y deud y gwir a dod atgofion melys o fyw yng Capel Celyn, a mae'n bwysig bod y genhedlaeth nesaf yn dysgu be ddigwyddodd. Dŵr oer sy'n cysgu yn Rhyweryn.